Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful qurba fa wa in hadis ful ge asfawe idza tabaya'tumul 'ina tiyamihum 'ina ge vyafari kuranya ina e vyafari ge terega himene haram wattare ge vyafari ege misalaka mihaku laari beenum wegen nuwata faasayan edigen beenum wegen yaama ඊනාගේ උසූලු එමිහ දරණ දිනු පාඩෙක්ගේ මකරේ හීලතින් හෙදු ඒගේ මිසාලක මිය කුලාරි කොලේ බේනුම් වගෙන් කමකෝ යාම එන මුණනි තිවන්නගේ බූට්ටේ මිසාලක කොම්මෙ සෙච්චේ මිසාලක කම්පියුටරේ ඒදි තිවන්න වික්කානමේ කලිය දිහා ලාරි දක්කානි ෆහුන් දක්කා ගොත මිසාලක දෙහර මත තින්හාර ෆහුන් ෆාසා දක්කා ගොත එක්කල කම්පියුටර් මි වික්කාලන වික්කාලීම මිහාරු යති වික්කාලේව ඒ කම්පියුටර් කි මිහාරු ඒ ලාරි හොදන් යා මිහාගේ මිල්කියාතකවි දැන් එමිහාගේ zimmaගේ යති දිහාස් රුෆියා මිසාලක අනිකක දැන් මිහදා ගොතකි එක්කල වික්කි මිහා අනික ෆස්හාස් රුෆියා දීවා එමිහා තුන් අනික කම්පියුටර් ගන්නනි එරම් විවාගොතකි කම්පියුටර් ඒගේ වෙරි මිහා තුක කම්පියුටර් වෙසේ බහුරේ ලාරි නගන් ගන්න මිහාය එන බේනුම් ලාරි කොළඹ සෙබලිබේ ෆහුම් එක්කල වික්කි මිහාය ඉතුරු ලාරි ලිබේ ගොතක මේ මුආමලා මේ කඩේලගෙන් මේ ඉස්ලාම් දීනුග මනා කුරප්පාවා මුආමලාත් එම මිෆග මුආමලාක්කො ඒක මානේ කි කොම්මෙන් හැමකනි මි මුආමලාතුගේ වාහකෙන්නෝ මිෆද එහෙනිගේ මුආමලාත් මීස්තකොන්කො ඉදා තබායතුම් බිල් ඊනති දෙන් හැම එයායකුගා තියවැමීහොන් වතරක්තුමුල් ජිහාද දූකොල්ල ඒක කොරේ හදිස් වල කරගන්නේ වරදීතුම් බිස්සර දණුවරි කමුග මෂ්ගූල් වෙතිබේ ඒ හෙදීම අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා සල්ලතල්ලාහු අලයිකුම් දුල්ලන් ලා යන්සිහු හත්තා තර්ජිඋ ඉලා දීනිකුම් අව කමා قال النبي صلى الله عليه وسلم හදිස් වල කරගන්නේ දීන් දූකොල්ලාෆා ව්‍යාපාරියා haram muamalat taka duniyage kantattawga mashghul we oluge natijage godum Allah subhanahu wa taala tiba mihunge macca boduwegen wa nikameti kame medwari qur'ane ekam salam wani tiba mihun eguri Allah subhanahu wa taala ge deenan eguri amunne embima ei okkam jihad ki islam deenuge kuribosh islam deenuge kandalu wa fawa icche kafarunna adawat terinna meduga kurang wengicche baki hamataka usultakegge matin kuriwen wekkame ebe ekaman ekala kame kuranje hidane duwahaka algon men tibenjeni ves tayyara Allah wahi kurwani wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa tiyabamihunna liben muri bar peenun koggen tayyara tibeshe e baru dibiganna ema e shauku erika e iman terika algon menge hituga abadwe sunnam ban ekgodaka ves jihadaki muslimun kama nubehe mihunge terega kantan gobba mara aniya dinumenno ei enno jihadaki kafarunna korave ecche islamun no mihun islamun ga adawat tere islam di balikollam wegen masay kura mihunna dima idikola korave kame ehbima ekan kurumabdes jehij halategga algon menge nafsu honnam bani tayyar algon menge nafsu ekama kiyaman kuran jehene algon menne liben muri bare algon men medu hodagen tiben jehene adawat tere algon menge ගෝතිගේ දොර බණ්ණානි කොන්දුව හෙක්කුම් කමන්නේගේ එම්විම එකමම් දෙස අල්ගොන් මෙ තිබින්ජේනි අබදුස් තයාර ආදේ ශක්කෙන්නේ මේ උම්මත දිමාවෙකින් උලේ මේ හුරිහා නුරක්කාතරි කමෙක්ගේ ෆොරුවෙකින් වා සිර්රකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ දීනන් අල්ගොන් මෙන්නා ඒගේ ෆුරිහම මානාග නූලව දීනන් අල්ගොන් මෙන් එඹුරි අතුවෙජ්ජියා එමතිවර ඉලාහ කුත්තම් වේ ආදේස් කර රොය දන්නවා alqamuga algon men mashghul we Allah hinge gotan algon menge muamalat koremen pashafiya shakken Allah subhanahu wa taala ge rahmai kari awas ve membe ei ematveri ilahu abadwes muslimun nasur devvi ilah ei ilahu algon men ame kane ilah kan algon pura ilahu isme ehmeji algon men ilahu ge hadratun edeni abadwes rahmata oga terikama nasra hembeje algon menge amaltan munnan jeheni e matveri ilahu ruhi wadi gannawa gotaka mujtamauga kandantan huri minbaraki zine kuruma mastuwa takeccha me arabuima mifada kandantan algon menge mujtamauga wara goda feturi aamuwegen midani
zuwan jiiluge terega zine korun aamuwe pawa minbaraki rattehibegen ulege hujjaku nahalala baliwe inima e kujjaya kaaveni kurmaki miyadu algon menge mujtamoga feshana kamich mi hidama kurajje kam avatterin kaariga geega kaariga tibe mihunnan alanuduma emihunge geedur macca kunibuni ecche uka heduma mifada kandatta ki algon men miyadu kuramunda kandatta ema kubat algon men islamo eka konekege hakkutan algon men ada koffin to nukurame emvima algon men bayaka dimave hadisa ka de terega hame kani baki duas kolage hitama kollage mikam farjisse ka shen nonna algon men hitama korenge beji algon men ge aminda nafsa de terega algon men ge aminda nafsun ki ha faafetto korani algon men ge washagemba muslim ahunna aftunge hakkutakan algon men ki ha war kattu aragannani algon men mi bisneje kame lavaya music algon men ge geega tahuga mi jahani adu haruko kaariga avatterin tibe kamen algon men nak ihsasen nuwe e avatterin ge terega balimi umulene kamen algon men nak ihsasen nuwe ege terega nikametin faqirun ule kamen ihsasen nuwe algon men geeta uga disco babbagen algon men nasha maja korum yoddani ki algon men visnje huriha kamakan algon men visnge beje algon men namaz toge safutaka balala miskittaka ganna mihunge adada balala eruga hitama kurajje algon men ge miskittawge khasako algon men ge rafushuga kandattan huri gota balala maale Allah rahmatun waragina miskitan arami waragine denne veni ehen namoves me maale ge mujtamoga mihunge adada balairu mives madu embima mi hitama koranje kame huriha kame bakidi me kanno huriha di me ka balala algon men miwani gostaken hedifa algon men ge atum fam miwani gostaken hedifa e gostawge saza shakken algon men libe mum midani embima algon men mi gostan huttala Allah ge magan emburi rujuave eka konekaka algon men ehi terikam for koddige noniya mikame nuwane aamugen ba kofa algon men hennu natueda Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kibe riwayegen ba hadise kawtur ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis ful qurba fa wani idza ra'aytum adh-dhalima falam ta'khudhu ala yadayhi awshaka an ya'ummahum Allah bi'iqabin minhu fa quran ba'nu dafa mihu emihun fenna hisabu gatibe ebamihunge e nuba kandatta konti ebamihun nuhuttuwa kama baninama aamuwegen ba babai kofa ebamihunge gatan aun kaarivegimbe mikala wahaka dekkima mihun nabbiru hiwani konani abadu kofa ge wahake biruwari wahake mimihun dakkani mi algon men saman waje kame algon men giyokko mulunima ragalan mulunima algon men swargege matvere niumata duniyege be sevogoi akhirat go sevogon ebe ewa kitabbe algon men dakkamu heogotan mulunima algon men swarge debba kama adi hame egota duniyege hayape algon men baajwere wegen daka ei algon men kiyertu qur'anun kiya ayatake man amila salihan min dhakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba Allah subhanahu wa ta'ala ay qur'ani angena kabbies kirina kabbies emiha duniyamatige hewamal koggen ulefiya emiha baajjaveri ufaveri dirulu me dakkawaname emvima e ufaveri khabaru salgon men demo Allahu ge man nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis pol qur'an fa goto qudsi hadis ekga Allah subhanahu wa ta'ala wahi qur'ani adattu li ibadi salihin ma la aynun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar timang Allah kiyaman teriwa salih arunna timang Allah tayyar qurbi me efada tane suwarge ge wahaka bayan qur'ani Allah wahi qur'ani ekala tane tayyar qurime e suwarge ki empes insanege dolun dekifanuwa empes mihege hitapes nara pada man niyumatta etanik gawa man niyumate ema mitantam vesebori mitantana diumatta kalgon me gadala maseke korambi mi duniyega deenuga hifattagi Allah wahi qur'ani udkhulu fis silmi kaffa tiyabami deenuga teriyan ekoi ga wannase ema algon men huriha kame deenuga teriya bannjen huriha muamalat kalgon men deenuga teriya bannjen vyapari kurairuga dine farako halal haram ge masale ama dine farako fa en algon men hadagen nuwan algon men vyapari kurairuga steduwer wanje amanat ter wanje mi honna makar hoda olwala nuhakkum mihunge muda feri ganegen nuwane nuhakkum mihunge bintakan ara ganegen
nuwane efada muamala ngalgon men koggen nuwane ei efada muamalatta avatteringe hakku taka ngalgon men rakka terwanjene hame egota mam batange hakku taka ngalgon men rakka terwanjene daringe hakku taka rakka terwanjene mi horiha kame shamil wegen ekuyen diyama forihama muslima kabani e muslima aya Allah subhanahu wa ta'ala li swarga tayyar qurba pawani kawtur man nabiyya sallallahu alaihi wasallam sahabi defulaka bidalwani hadis ful qurbani nadi fin nas mistahu terega idan qurashe la yadkhulul jannata illa mu'minun mu'minak nuniya swarge nuwannane e swarge ngalgon men men baddawase Allah subhanahu wa ta'ala algon shatiyen me halawata hunna tunna me islam deenuga gadiyan ifattagen midinuge difauga midinuge hakkuga duniya golumuge tawfiq debba